thaichuk taklaini first time moso chala. Bwsa sima phunukgra nai norokno. Jotono lamsok phio ani kwtal vlog o, hwnkhe tini ni vlog hwnkhe nai tongdi je paiyasak, ani vlog je paiyasak do, hwnkhe tabuk PG ni meeting khaijak tongmani bagwi, hwnkhe ani channel no kwtal wngwi tongkhe subscribe khai rwbaidi, nai tongdi je paiyasak. Thaichuk taklaini first time moso chalai nailai tongo. Kwrwi thung hai chalainani. Meeting yok phailai duro si thaichuk khok toi phailai khe bo si. Thaichuk kotorma kotorma sangbai ho. Rangma rwnai. Thaichuk, thaichuk. Aswk to bai na hani ade. Daiti tonwi ma daiti pai painai si. Painai. Sis omolio. Ya hari ai. Mas bukur jama. Bukur jama. Mo wari chekhe sa mesir na. Bukur jama. Kaisa khokdro. Khok thong bai tak no joto nuk hakhe je nuknai rok sama sujak bai nila. Thaichuk. Chwng se chwng sogwi aro ganda rok no phai bai ya. Moso bai songo toi phaijak. Moso bwrwi khaijak. Khogwi sogwi thaitham khokjak. Toi tong ha tang ba. Dara luksan buhino bo sa sa mai bon phone number ang ba bomo bomo tong si siya. Siya ni ha. Kle lali na. Chol na. Chai nai le gra kas op chabai omo. Nusuni phone ba. Cha pa si dai share buma ho. Cha pa cho. Yo cha ti dekha. Bro basang khen de maro bol mas ne. Bro basang khen. Borokni group rang bagan nailai tongo. Borokni group ba dol bangma se naidi. Bwsa sima phunukgra nai norokno. Borokni group rang bagan nailai tongo. Dol kotorma se borokni bwswk jono bwswk thuklainai siya kho. Rang hele hele khe berajak. Janja sai tongo. Self help meeting, self help group. Tamani ani somoi singkele gurijaknai somoi singkele. Bus tini ma kanai nya ta rang maya ni. Self help ni rang bagwi phirok tong bai rang malai kwbangma kwbangma. Bwswk kwbang malai kha borok 3300 taka baglai borok tini. Hwnkhe miya phuru, chwng miya phuru baglai mano. Ang khe borok group o kisa guri bo ta visit khaio hwnkhe. Tang no thang ta ha joto pai. Tabuk hwnkhe nogo phaiwi mui rok bwswk rawi mui sung rw sinai hinwi wng tong khe tini ni vlog aswk pailai sinai jotono bye bye.